kusasa egameni lenkosi. Kuphela komsebenzi akusho ukuthi ngeke usawuthola umsebenzi lomunye kusasa. Nikhona kwakhona egameni lenkosi. Idolo lakho bese ufocusa phambili elikusaseni lakho. Idolo lakho likhase likusasa lakho ngoba impilo yakho ayikaboshelwa idolweni lakho, kepha iboshelwe emanxebeni aKristu, kepha iboshelwe emanxebeni aKristu ngemivimba yakhe ashaya yona lekalenza wena emahlazweni. Oh, yes, Lord. Jesus. Wayekulanda emahlazweni kule bandleni. Your past explains you, but does not define you. Eh? Because there's a difference between like explanation and definition. Ndikhona abazalwane. Jesus. So masithi litro lakho liya explainer. Kahle kahle chaza ngelinye emva lakho lokuthi ubuyaphi. Uphila kanjani, uphila nabantu, kungubani umdali wakho, ukhulele ekhaya elinjani. Ngichaza ngami ngelitolo lakho, but i-definition yakho, i-definition ikhuluma ngemuntu personal, ikhuluma ngawe yourself egameni lenkosi. Laba bakini bahlupheka idolopha, wena manje sewubreakile onke ama-curses asekhaya kini. Wena manje you are a new creation, sewulomunye umuntu wena, sewudelwe kabusha. Nkosi yami, you are walking. Oh, Jesus, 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 Jesus. Hey. Oh, yes, Lord. IBhayibheli laNkulunkulu lithi when you receive Christ as your savior, you begin to walk in a blessing. Lokusho ukuthi mawufuna kuqala uhambe esibusisweni, mukela Kristu abe ngumsindisi wokuphila kwakho, amen. Oh, Jesus. Sokuthi kuye enyangeni ngeke kusilethe sibusiso kuwe. Sothi kuya kumthandazo lo watiwa kwelidumo ngeke kusilethe sibusiso kuwe. Lokusho ukuthi Oh, Jesus. Sengikhona ukuqatheka, awukhona ukuqatheka la, because ukuqatheka kwakho utaze uphumela amathumbu ngoba ngishumayele mina kuqatheka Oh, yes, kwakho Jesus. ngeke sekwasiletha sibusiso egameni lenkosi. Oh, yes, Sothi kuhlanta kuhlanta kwakho Oh, Jesus. amabhadi angeke kwasiletha sibusiso empilweni yakho. There is only one way to Oh, the yes, blessing is to receive Christ. Kwemukela Kristu, kwemukela Kristu, awuhambe sibusisweni. Amen. Bayekele bahlahlatheke. Bafuna tibusiso. Labanye sebagade sebasebane sebagqoke amaswetha ngisho emini. Sebagqoke amapholo lekhi ngisho emini. Bagade into le nzamo around le nzamo. Sozama sibusiso. Asengibeleke phandle kwemali sihlobo sami. Ayikho indlela lenye yekuthola sibusiso ngaphandle kwemukela Kristu. Bafuna sibusiso, mukela Kristu. Egameni lika Jesu Kristu. Oh, Jesus. Breakeke lama cases asemuva, mukela Kristu. Oh, Jesus. IBhayibheli lithi wamukela Kristu uba sidalo lesisha, a new creation. Kuba ngamuntu mina lo delivered from the curses asemva ekhaya kibo. Ngikhuluma ngemuntu mina lo delivered from ilust yasekhaya kibo. Mangabe nje ekhaya kini bekubugwadla emva kobugwadla bomkhulu bafana bobana bothena bafati, wena masowukholwa wena uyadelivereka from lento yasekhaya yenkanuko yenyama, uyadelivereka egameni likaJe. Ngakho uyamangala ukuthi ekhaya kini bekugwadlwa, ekhaya kini bekuthi ithembu, nawe sewuyakholwa sithembu emva kwesithembu, noma sewukholwa ikhona, there is something leshodako ngawe. Awuzange udelivereke kahle, awungenanga emkhathini wena, awungenanga emanxebeni wena, le nkhathi akumayichitheka ayizange kuhlale. Hey. Jesus, Jesus, Jesus. Yeah. Mfundisi Manyathi, Hey. sinenkinga yokuqhubeka Oh, yes, Lord. shumele abantu abakholiwe. Jesus. We're wasting our time preaching to people lesithemba ukuthi bayakholwa. Kepha shumayela bona. Nikhona bakhona. Oh, yes, Lord. Kahle kahle siyabambelelana manje la. Indaba yokuhlangana sihlala phasi lisonto seyiphelile. Le Bhayibheli uthi Jesu bakabuza ukuthi hambani nene bonke abantu babe bafundi bami. Nine senihleli la shothi seniyakholwa masenila. Yeah. But we are busy preaching you.